Khulumkha, ang Anima Debbarma Jamatia. Tinini lockdown chat pandao norokno haino hai lamsogo. Tinini chini o pandao nogra wngwi phai manjak phaikha chini Tripura hasteni belai kheno acting kwrwng actress Biba Jamatia. Phaidi hinkhe chwng bono o pandao lamsok laino. Puila o no lockdown chat pandao nono lamsogo mwnai Biba. Hambai bai, ano o pandao manjak rwma bangwi tei nai tongnai joto takhuk tei bukhuk tei lukurokno ani kha kaham yapharo. Aw, ang puila swngnani muchungmani khe omo hai, tabuk to lockdown ni jorao nini bo shooting rok bebak no bondo wng tongmai khe na hwnkha hinkhe nwng o jorao nogo bahai khe time spend khlai tong, chwngno kisa sai khwna rwdi. Lockdown o ang bahai khe time pass khai mani le. Bwrwi rokni to routine si thwi bwsa hwnkhe nok phadi, sibdi, manwi lota huwani, akowani. Hwnkhe mai mui rok sungo, amtwi rok khe time pass khaio. So, aro jaga o si tabuk watwi season, hwnkhe mwkhwtwng thaikwthwng rok bo kaio, phung, hwnkhe sari digi rogo. Hwnkhe amtwi kheno time to thango, aro jaga family borok rok bai bo time spend khai mano kwbang khe, hwnkhe tabuk phone rok hwnkhe tang aswk use khaijakya. Waisa waisa kok rok sajakna phuru simi se phone use khaijago. Tei amtwi network rok to aswk kaham khe manthaya para rogo ba, ang to para o se tongo, Agartala rogo tongjakya. Hwnkhe YouTube rok, videos rok amtwi rok khe aswk naijakya. Mane tamo sanai. Most of the time ang family borok bai no katio, gadgets rok bai hachalo no tongo. Amtwi kheno tongjakha ta. Aw mwnai, belai kheno hambai. Ani tabukni swngmung hwnkhe omo hai, tabuk to o lockdown ni bagwi chini kami amchai rogo bo kwbangma no nukjak tongkha, biyalo kwlai tonglaimani, machaya manwi yang tonglaimani. Ka aborokno twiwi nwng chini Tipra dophano tam message rwnani muchung kisa sai khwna rwdi. Aw bai, nwng ano belai se nangkukmani kok swngkha. Tamo sasinai, chini deso rajyo to tabuk jotono nugwi tongo, bwswk khe birman kotor kwphai tongkha. Swraimung kotor nangmani swkno wngkha. Hinkhe aro jagao lockdown ni bagwi kwbangma borokno nokni ma lamokya, ma tangya, twiya, hinkhe borokni chanani, nungnani kothin wng tongbaio. Aro jagao sorkarrok je mansak to rohoi tongo, haiphano aswk bai joto borokni bohok to supung manya. Tangwi hinkhe bising bwsang kwbangma kami amchairok amtwi hai tongwi tongo borok, je kwbangma NGO rok amtwi rokni mokolo kwlaiya. Borok khe machaya khe machaya no ma tongwi tongkha. Hinkhe tamo khainai amtwi rokno? Ang abono kok kaisa kwcharna muchungo je nai tongnai o video rokno. Norok, norokni kami amchai rogo jodi no amtwi khe nugwi tongkha hinkhe borok machaya manwi wng tongmani. Khe norok sak baithang bwchawi, bwkha kotor khe bwchawi borokno chubadi. Tangwi hinkhe kwrwi borokno rwui charimani swk punyo kotor wngwi si manya, ani je khakama mote ta. Hinkhe tamo sanai, khoroksano khoroksa chubalai akon laino ma tongnai bile. Kwthang tongani to nangnai. O bemarni yakni yak kakna bagwi to joto nogono chopjagwi ma tongsinai. Tangnani twinani phataro thangwi to wnglailiya. Tangwi hinkhe o bemar borok bai borok se sologo. Hinkhe kisa borok bai borok hachal kheno ma tongsinai. Abagwino jotono nogono chopjagwi safe khe ma tongbaikha. Phiya nokni ta lamok baidi norok, amtwi kheno tongbaidi, tei gana gini borok rok machaya manwngya rokno chuba baidi. Aswkno sanai ang. Ani tabukni swngmung hwnkhe omo hai, o corona virus no twiwi chini government rok kwbangma raida swnamwi rwkha. Haiphano chini borok tabukno kok khwnaya wngwi tongo. Nukjago chwng hati rogo thangkha hinkhe, para amchai rogo thangkha hinkhe, tabukno bodol bodol kheno tonglaikho. Hwnkhe aborokno twiwi tei social distancing follow khlaidi hinmano twiwi nwng kisa tam message rwnani muchung? Abo kaisa belaino sajaknai moton kokno sakha bai. Tamo hinkhe nukjago tabuk phano se baksa buksu khe omono seriously no si naya, chengra hai khe se twio. Ang omtwi hai bo khwnakha. Chini para o amtwi hai dongno ba hai, nini para khe tangwi wngya tongnai ba. Joto jaga se o bemar manjagwi phaite tongo, nwng safe khe tongya hinkhe obviously nwng bo manjaknai. Haini bagwino to lockdown rwjak khna bile nogo tongdi hai hinwi. Tei social distance maintain khaidi hwnmani bo kok nalaiya. Ang nugo para rogo buthup buthup khe tak phano tonglaio. Agartala rogo to nongkhor bailiya. Haiphano para amchai rok khe tak phano se khasi khaibai o amtwi hai rokno. Seriously naya ta. Bodol bodol khe thanglaio, bodol bodol khe phailaio, bodol bodol khe tonglaio. Buphuru tamo ong, kunu to guarantee kwrwi. Hinkhe amoni yakni bachina bagwino kisa safe khe ma tongnai bile. Kok naya rok tongo. Hinkhe amtwi borok rokno sana muchungo. kisa serious khe naha bai di. Sago kwlai phuru hwnkha khe yang buya, yang buya wngnai. Abo tei hai wngnani swkangno niji sak sak ma katenai. Kok na bai di, nogo no tong di, safe khe tong di, poi poriskar khe tong di, yak su di, sanitize khai di, tei phone no bo clean khe toni di, phone no bo sanitize khaina nango. Phone no bo bwswk bacteria, virus tong, chwng yang yung thangwi phaio, phone no use khaio, phone no besi romjago, thwi bwsa khe bo phone no no swkang romo. Je jaga phano thang di, phone no besi twio. Hinkhe phone no bo sanitize khaina nango. Tei mask rok thup di, phatar rogo ongkhor kha hinkhe mask rok thupya ta tong di. Borok rok bai bo kisa hachal kheno tong bai di. Amtwi hinkhe no chwng o bemar ni yakni katai mannai, tangwi hinkhe omoni bagwi to bithi athi rok swnamwi manya kho. Hinkhe chwng je manmani je easy way, je saklaijakmani abono no manewi cholwi tong di. Swkangni hai khe tongna muchung baiya diba? Tei bwswk nogo chopjagwi tong baina muchung ba? Amtwi khe bahai khe, bahai khe se tongwi thangwi manai, norokno uansugwi nai bai di. Aswkno sanai ang. Hambai. Ao, belai khe hambai mwnai. Ani tabukni swngmung hwnkhe tei kisa juda. Tabukni swngmung hwnkhe omo hai, lockdown khuluk kha hinkhe nwng fast food dokanni bo chamungno swkang chana muchungnai? Fast food tam chanai hinkhe, lockdown khulok kha hinkhe ang Agartala thangkhe no first hinkhe chaat chanai, second pani puri, pizza, KFC, and tongo tei kwbangma no ang bumung rok maya, but ang thokjago, just dukan sinio aswkno. Chana muchung thangkha hai se bai, nwng ano question no swngwi. Ao, fast food chamungni bumung rok khna kha hinkhe to jotoni khugo no khuktwi to kisa le yor khana. Hwnkha hinkhe tabuk hinkhe swngmung ya, nini thani kaisa challenge wngnai. O jorao jotoni khugo no kisa mwnwimung tubunani bagwi. Ang nono challenge rwnai, nwng mal mata haya khe ba toksa toktwini khorang je nwng mamani, abo phano kisa pungwi khna rwdi do. Ang tamo khorang khainai? Kungkila tokta amo hwnkhe. Tei tamo? Tabuk to watwi sal, jotoni nogo no pungmani khwnao na. Sorry. Ang tei pungmaliya, tangwi hinkhe mwnwi mamang se phai tongsio. Bai Parmita no mecheni manglak ang, bo ani sai teibo rwngkugo pungmani. Hinkhe, tei masa, sorry, tei masa pungmani. Swisa bwsa pungmani no kisa pungwi khwna rwnai. Tamoni bai diya. Amo khe swisa kap phuru ta. Belai khe hambai mwnai, nini o talent no phunukmani bagwi. Kha khlaio nai tongnai lukurokbo nini o talent no nugwi belai kheno tongthok kana hwnwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe swngmung ya, kaisa koimung se nini thani. Tamoni hwnmale, chwngno o jorao haino hai teisa mwnwi rwnani bagwi ang nono koinai. Hindi tokeni comedy scene je nwng mamani hai khe je nini favorite, abono phano kisa chwngno khalai phunukdi. Comedy scene, aphiya ani acting no aswk perfect hinwi to ang to gosiya. Aswk Bollywood, Hollywood rokni hai manjaya. Hai phano bai sakha ba kaisa ani favorite scene Hera Pheri ni. Babu Rao jephuru Johnny Lever ni toklam bwskango bini duti phwrana phai aphuru ni scene. Johnny Lever. ए शाने, शाने नहीं रे बाव, आपटे। बाबूराव गणपतराव आपटे। तो आपटे या जपटे, इससे मेरा क्या? इधर कपड़ा नहीं सुखाने का। गीला है रे भाई, सूखने दे, सूखने दे। ये मेरी पाली है। दिन पाली या रात पाली? नया है? नहीं, पुराना है, पर अभी अभी धोया ना, तो मस्त नया लग रहा है। ये लगता है ये जगह तेरे बाप की है। तेरे बाप की है? हो, मेरे बाप की कोल्हापुर में बहुत बड़ी जगह है, तो कोल्हापुर में जाके सुखाने का, इधर को नहीं। धोती अगर कोल्हापुर में सुखाएगा तो इधर क्या पहनेगा? Ang amswkno mansinai. Saya de swkang na, aswk bo perfect wngya. Hai phano je kisa manmani khai phunukha norok bwskango, saimaya norok chajakno. Belai kheno hambai mwnai nono, chwngno o mwnwi kothok scene khlai phunukmani bagwi. Hinkhe paithago ang haino hai nono tei kaisa challenge rwnai. Abo wngkha, nini khorang bai chwngno Kokborok rwchapmung hai khe ba Hindi rwchapmungni chwngno line tangsa tangnwi rwchabwi khwna rwsidi. Ma. Bai, ano mole belai tough challenge khaikha. Ang rwchapmung rok to haino kisa misa si rwchapjago, aswk professional tongya. Hai phano nwng sakha ba kaisa rwchapmung ang belai no khwnathokjago abo Bai Sorobini rwchapmani, abono rwchabwi khwnanai. Bo hai to wngmaya, hai phano just try khaikha ta. Nwng bai malaima swrapsa hai sikho, sajaya kokrokno sase sajaya kho, bahai khe o sairik wng thangla. Nwng bai bahai kaknani nangla. Bahai khe o sairik wng thangla. Nwng bai bahai kaknani nangla. Swkno. Belai khe hambai mwnai, chini khano tini kisa tongthorwi kwlangmani bagwi. Hwnkhe paithago nono o pandao phai manjak phaimani bagwi haino hai teisa hambai ma yapharo. Nono bo belai kheno hambai bai, tei hamjakma yapharo. Tei thangna swkang ani lukurokno ang sai kwlangnai. Norok jotono nogo tongbaidi, kaham khe tongbaidi, Baba Goria norokno hamari ri tongthung. Kha khlaio, tini no o pandano naiwi norok bo chajak khana hwnwi. Khe bwskangni salo bo chwng haino hai tei khoroksa chini chajakma borokno tubunani chai tongnai. Norok choyaui nai tongdi chini o lockdown chat pandano. Hwnkhe paithago jotono no khulumwi hambai.